Guys, ang gusto mong angling nasa St. Peter. Paldo. Guys, angling nasa St. Peter. Guys, gusto mo kuhan guys. Angling nasa loob. Gusto mo kuhan guys. Mangita angling nasa loob. Gusto mo kuhan guys na angling nasa politisyon. Paldo. Gusto mo ang kuhan guys. Angling nasa politisyon. Gusto mo angling nasa loob. Paldo. Bye-bye po. Thank you.